أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نتلاقوا لحل امتحان من امتحانات السنة الخامسة ابتدائي في اللغة الفرنسية. واليوم إن شاء الله رايحين نحلوا مع بعض امتحان 2016 دورة جوان 2016. إذا نبدأ على بركة الله. نبدأ بالنص. لو تكست كان على لو سيترون. لو سيترون اللي هو ليمون. لو سيترون. نقرا لكم النص. Le citron est un fruit du citronnier. Les citronniers sont des arbres qui poussent dans les pays où il fait toujours chaud. La peau qui entoure le citron est épaisse, jaune à l'extérieur et blanche vers l'intérieur. Quand on presse un morceau de peau, il sort un jus parfumé. Ce liquide pique la langue. Le citron est juteux et riche en vitamine C. C'est un texte documentaire. C'est un texte documentaire. وحنا شفنا identifier un texte documentaire. كيفاش نعرفوا le texte documentaire؟ نعرفوا من يعطونا المعلومات بزاف على un produit ولا على un aliment ولا على un animal. يعني احنا كنا خدمنا les animaux، خدمنا les produits alimentaires، وخدمنا حتى les fruits et légumes. إذا نبداو بأول سؤال. نروحوا la compréhension de l'écrit. نبداو بلا compréhension de l'écrit. عطاونا 1. Recopie la bonne réponse. Dans ce texte, on parle. Dans ce texte, on parle. Alors, وعطاوكم اختيارات. عطاوكم 3 choix. عطاوكم الأول du citron. وعطاوكم de l'orange. وعطاوكم de la poire. هذا سؤال سهل، يعني عندكم نقطة هنا ديجا راكم دايرينها يعني بكل سهولة. علاش؟ لأن النص نروحوا للتكست، نولوا للتكست. كنا لا بروميير كيسيون نرجعوا للتكست. إذا on parle de quel aliment؟ on parle du citron. donc تدوا الاختيار الأول. بالنسبة للسؤال الثاني قلنا دائما على النص. السؤال الثاني la deuxième question قال لكم où poussent les citronniers؟ تولوا للتكست وتقروا. Le citron est un fruit du citronnier. Les citronniers sont des arbres qui poussent. هذه الكلمة pousse هي المفتاح، la clé. نعاود نولي للتكست نحوس على هذه الكلمة pousse. donc le citronnier est un arbre. Le citronnier نكتبوا كتابة تاع الكراس أحسن. علاش؟ باش تتعودوا تكتبوا من تتجاوبوا ما راحش نكتبوا كتابة تاع الكتاب. donc le citronnier ولا تقولوا les citronniers ولا le citronnier كيف pousse. راه هذه تدوها من النص. dans les pays يعني في البلدان les pays où il fait chaud. تدوها من النص. il fait toujours chaud. il fait chaud خلاص. هذا ديناها من النص. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. deuxième question. نروحوا la troisième question قلنا c'est du vocabulaire. généralement عندها علاقة مع vocabulaire. إذن السؤال الثالث troisième question. trouve dans le texte un mot de la même famille que jus. mot de la même famille. احنا تعلمنا de la même famille. mot de la même famille que jus. donc هذا le mot de la même famille كيفاش نعرفه؟ لازم يكون عنده le même radical. احنا le radical هنا c'est jus. هذا تحوسوا على كلمات تكون قريبة للجو. alors نشوفوا هنايا نحوسوا un peu citron à l'extérieur et blanche quand on
presse هنايا كاين il sort un jus رانا دايما جو كيف le citron est juteux راها في آخر النص donc juteux هو mot de la même famille que jus اللي عندكم هنا عندهم نفس le même radical jus. هذه بالنسبة للسؤال الثالث. نروحوا للسؤال الرابع. السؤال الرابع قلنا سي جينيرالمون سي دو لا غرامير. هنا قال لكم réécrit la phrase en commençant par non. Le jus pique la langue. عطاوكم le jus pique la langue. يعني acide parce qu'il est acide. الحموضة هذيك تبيكي لا لونغ اللسان. هنا قال قولوا نو تبداو بنو. نو ما معناها؟ يعني نردها في لا فورم نيجاتيف هذه لا فورم افيرماتيف وندير لو جو نو بيك با نزيد نو والبا لا لونغ. فوالا دونك هنا نو ونزيد با وقلنا بلي نو تجي قبل الفيرب لو فيرب ها هو نو قبل الفيرب و با مور لو فيرب. دونك هنا طلبوا منكم لا فورم نيجاتيف هذا مكان ماهيش حاجه سهله. هذا السؤال الرابع. نروحوا للسؤال الخامس. السؤال الخامس جينيرالمون قلنا سي دو لا كونجوغيزون سي دو لا كونجوغيزون. قال لك ترانسفورم لو سيترون اي جوتو. لا هنا بداو هما بلورتوغراف داروا لورتوغراف قبل la conjugaison ماشي مشكل. donc le citron خمسة le citron est juteux هنا باش يكمل بال e u x. ردوا نقولوا la mandarine et شنديروا juteuse. الاكس هنا في الفيميني يولي اس او juteuse. هذا بالنسبه للسؤال الخامس. قلنا هنا قدموا لورتوغراف على لا كونجوغيزون. بعض المرات يديروا هذه الطريقه يديروا لورتوغراف قدام لا كونجوغيزون. نروحوا للسؤال السادس الاخير في لا كومبريهنسيون دو ليكري. قال لك كومبليت عندك لو سيترون اي ريش. لو سيترون est riche en vitamine C. هذا ما يهموناش باسكو ما نحوسوا حنا نحوسوا على هذا نحولوه ونرجعوا لي سيترون يعني ديروه في لو بلوريال. كي يكون عندنا لي سيترون سي لو بلوريال. هنا جو رامبلاس لي سيترون با il avec s. كي يكون عندي il avec s شتولي sont le verbe être riche en vitamine C. donc هنا ما طلبوا منكم الا انكم تحولوا le verbe être avec la troisième personne du pluriel. هذا بالنسبه لا كومبريهنسيون دو ليكري. لا كومبريهنسيون دو ليكري والله ثاني يعني اسهل مما يكون ماهيش حاجه صعيبه. الدروس اللي شفتوهم راكم يعني تديروهم على شكل تمارينات. نروحوا لا برودكسيون اكريت. برودكسيون اكريت طلبوا منا production écrite. قالوا لنا présenter نظن présenter production écrite. alors شنو قالوا لنا ton école organise un concours de production écrite sur un arbre fruitier يعني شجرة مثمرة. écris un court texte de 5 à 6 phrases pour présenter un arbre fruitier de ton choix. emploie le présent de l'indicatif et la troisième personne du singulier. Aide-toi de la boîte à outils pour écrire ton texte. هنا عندكم ما شاء الله boîte à outils فيها l'oranger, le pommier, le poirier, la pomme, l'orange, la poire, le poirier. donc le verbe être, avoir, pousser, donner. un arbre fruitier, des fruits riches en vitamines, juteux, bon ou bonne pour la santé, rouge, jaune, vert, orange sucré. donc هنا نديرو حنايا مجرد غادي نتكلموا على لورونجي. دونك لورونجي مثلا انا نعطيكم غير مثال ونفس الطريقه تعاودوا تبدلوا. لورونجي est un arbre fruitier. لازم تعرفوه. est un arbre fruitier point. ها لا كيستيون الاولى من لا فراز الاولى. il
produit, qu'est-ce qu'il produit chez Athéna? Il produit des oranges. Il produit des oranges. Il produit des oranges. Donc, il produit des oranges. Est-ce que les oranges sont-ils bons pour la santé? Oui, ils sont bons pour la santé. Comment est l'orange? Maintenant, on dit l'orange est l'orange, la couleur est orange. Allez, c'est moi les oranges parce qu'ils sont orange. Mais ils sont riches, hein? Elles sont, les oranges. Les oranges, elles sont riches en vitamines. Elles sont riches en vitamine C, qui m'a le citron. Alors, qu'est-ce qu'on fabrique avec les oranges? Qu'est-ce qu'on peut fabriquer avec les oranges? On fabrique avec les oranges. On fabrique des jus, des gâteaux et de la confiture. Donc, l'orange est un arbre fruitier. La phrase Lola, il produit des oranges. Les oranges, elles sont riches en vitamine C. On fabrique des jus, des gâteaux et de la confiture. Au lieu باش نقول انا ما بغيتش نصعب لكم لا برودكسيون كريت ونقول لكم دي زونج افيك ليكيل هذه افيك ليكيل نتوما مازال ما درتوهاش راه يعني مستوى تاع السنه الخامسه نظن رانا اكتفينا اليوم يعني نفس الشيء تقدروا ديروا لو بوميي ولا لو بواريي يعني نفس الطريقه on présente l'arbre qu'est-ce qu'il produit ومن بعد تعطيه بعض المعلومات quelques informations sur cet arbre fruitier ان شاء الله راني وفيتكم بهذه المره تاع 2016 المره الجايه نحاول باش ندير لكم ان شاء الله باذن الله 2018 اذا عندكم هذا السوجي حضروه لي المره الجايه دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.